Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib aegalt natuke progeda. Me jõudsime oma rajaleide mänguga nüüd siis nii kaugele, et kui vajutada noole klahvi, siis rajaleidja hakkab liikuma ja jääb ilusti ruudu sees seisma. Aga praegu on probleem selles, et rajaleidja liigub ka väljapoole ruudustiku piire. Ja selle käitumise tahaksime me tal siis selles videos ära keelata. Kuhu me siis peaksime minema, et leida üles see koht? No, loomulikult sinna, kus me otsustame, kas me paneme rajaleide liikuma või mitte. Otsime siis selle koha üles, kus me kontrollisime, et kui tegelane seisab ja kui klahv on vajutatud, siis me vaatame, mis klahv on. Ja nüüd me peaksime siis valima, kas me siis otsustame selle klahvi vajutuse peale tegelast liigutama hakata või mitte. Näiteks praegu on meil niimoodi, et kui meil on vajutatud vasakut klahvi, siis me igal juhul paneme tegelase liikuma, aga tegelikult ei pea see alati niimoodi juhtuma. See ei tohi juhtuda näiteks siis, kui tegelane on meil juba siin vasakus servas. Eks seega me peaksime kontrollima, kas tegelane on juhtumisi vasakus servas või mitte. Kuidas me seda kontrollime? Kirjutame siia siis if lause. Ja me saame seda siis kontrollida niimoodi, et vaatame, kas see tegelase koordinaat, noh, ütleme siis vasak koordinaat, x-koordinaat on suurem kui selle ruudustiku vasaku serva koordinaat, eks ju? Sest kui tegelase x-koordinaat võrdub ruudustiku vasaku serva koordinaadiga, siis me ei pea teda vasakule liigutama. Aga kui tegelase x-koordinaat on suurem, see tähendab, et ta asub kuskil siin parempoolses servas ja paremal pool kui vasakus servas, siis me peame hakkama rajaleidat vasakule poole liigutama. Ja seega tingimus on siis see, et tegelase x-koordinaat on suurem kui vasaku serva koordinaat. Ja kui see on niimoodi, siis seame püsti selle kiiruse x-koordinaadi, nii nagu ta meil siin määratud oli, ja paneme tegelase liikuma. Ma trepin need siin ära ka, vajutan tab klahvi ja siis ma lükkan nagu mõlemad paremad ja siis on parem lugeda. No nii. Kontrollime. Mis siis juhtub? Kui ma liigutan tegelast paremale, alla, vasakule, nüüd liigub ja kui ma nüüd veel kord vasakult klahvi vajutan, siis tegelane enam ei liigu. Selle pärast, et on täidetud see tingimus, ei ole täidetud see tingimus, tegelase x-koordinaat ei ole suurem kui vasakuserva koordinaat on võrdne ja järelikult me ei pea hakkama tegelast liigutama. No see oli vasaku noole klahviga. Mis saab parema noole klahviga? No, jälle täpselt samamoodi. Me peame kirjutama siia ühe if lause, mille täidetuse korral tuleb siis seada tegelasele liikumise kiiruse x komponent. Trepin need ilusti ära ka. Nii. Ja küsimus on selles, milline siis peaks nüüd olema see tingimus? Noh, me peame jälle ilmselt kontrollima tegelase x-koordinaati. Ja nüüd me peame hakkama liigutama tegelast siis, kui tegelase x-koordinaat on väiksem kui mingisugune teine koordinaat. Ja mis koordinaat see siis on, millest väiksem peaks tegelase x-koordinaat olema, et teda võiks paremale liigutada, see on siis võt see, selle joone x-koordinaat siin. Ja selle kõige parempoolse ruudustiku veeru, see vasakpoolne x-koordinaat. Ja see on nüüd see koht, kus te võiksite korraks selle video kinni panna ja mõtelda, mis tuleks siia kirjutada, nii et see kontroll oleks õige igasuguste servapikkuste ja igasuguste ruudustiku laiuste puhul. Ja tähendab, et see väärtus siin peaks tegelikult sõltuma nii servapikkusest kui ruudustiku laiusest ruutudes, noh ja loomulikult sellest vasakuserva asukohast. Nii et siis mõtelge üks hetk ja kui olete välja mõelnud või kui tahate vihjet, siis pange see video jälle käima. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi. No mõtleme siis, mis selle joone x-koordinaat on. Meil on ruudustik siin praegu laiusega 4. Ja sellest vasakuserva koordinaadist oleme siis lugenud edasi 1, 2, 3 serva pikkust.
Noh, ja kui me ruudustiku laius oleks näiteks 5, siis me peaksime lugema edasi 4 serva pikkust. Seega me peame kontrollima, kas tegelas x koordinaat on väiksem kui vasak serv pluss mingisugune arv korda serva pikkusi, kus juures see mingisugune arv on ette antud ruudustiku laiusega ja see on siis ühe võrra vähe kui ruudustiku laius. Seega me kirjutame siia laius minus 1. Nii siis me kontrollime, kas tegelase x koordinaat on väiksem kui vasak serv pluss laius minus 1 korda ruuduserva pikkust, siis me jõuame täpselt siia viimase veeru vasaku servani. No, kontrollime, kas see kontroll meil töötab ka. Paneme rajaleidel jooksma, paremat klahvi, paremat klahvi, paremat klahvi. Nii, ja nüüd rajaleidja enam paremale ei lähe, aga üles ja allapoole sellest ruudustiku servast läheb ta endiselt, mis tähendab, et ära tuleb parandada ka need tingimused, mil me otsustame rakendada ülemist ja alumist noole klahvi. Ka selle koha peal ma arvan, et te võiksite selle video kinni panna ja ise pusida nende ära tehtud näidete põhjal peaks see tegelikult nüüd juba päris lihtne olla. Nii et pange see video korraks seisma ja head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi. No, proovime siis need tingimused kirja panna. Mida me siis tahame teha, on see, et kui vajutatakse ülemist noole klahvi, siis rajaleidja ei hakkaks liikuma, juhul kui ta juba on siin ülemises servas. Seda me kontrollime siis samamoodi, kui me kontrollisime vasakust servast üleminekut, ainult et nüüd Y-koordinaadi puhul. Ja tingimus on siis see, et kui rajaleidja Y-koordinaat on suurem kui ülemise serva koordinaat, ainult siis me hakkame rajaleidjat liigutama. Nii, paneme siis siia, tõstame need liigutamise käsud siis siia tingimuse sisse. No, trepime ära ka. Nii, see peaks siis nüüd tegema ära selle kontrolli, et me ei saa enam üles poole servast liigutada. Jah, tõepoolest, ma vajutan praegu ülemist noole klahvi ja tegelane ei liigu enam üles poole. Nii, ja alumise klahviga peaks siis nüüd olema samasugune lugu nagu siin. Me kontrollime, kas tegelase Y-koordinaat on nüüd väiksem kui võt selle rea koordinaat. See on siis väiksem kui mingisugune arv korda serva pikkusi. Ja see mingisugune arv on nüüd kõrgus miinus 1. Eks? Meil on selle ruudustiku kõrgus on praegu 5. Ja see joon on siis ülaservast 1, 2, 3, 4 serva pikkust eemal. Nii. Ja kui see on nii, siis me täidame need kaks käsku, paneme, defineerime tegelasele Y-suunalise kiiruse ja sätime tema seismise tingimuse kontrolli vääraks. Nii. Ja see peaks siis nüüd olema täielik programm, mis kontrollib, et tegelane ei lähe kuskilt servadest üle, näed, ma vajutan praegu alla klahvi, tegelane ei lähe alumisest servast üle, paremat klahvi, tegelane ei lähe paremisest servast üle, vajutan nüüd üles klahvi, tegelane ei lähe ülemisest servast üle ja vajutan vasakust klahvi, tegelane ei lähe vasakust servast üle. Nii et sellega nüüd korras, aga tegelane ikka veel ei liigu päris õigesti. Nimelt peaks nüüd tegelane hakkama ühekaupa korjama ära neid kontrollpunkte. See tähendab seda, et kui ma nüüd selles ruudus vajutan parempoolset klahvi, siis tegelikult, noh, ma tahaks teha nii, et tegelane ei lähe siia number 2 peale, sest ta on number 1 peale käimata. Et ma peaks nüüd siis hakkama pidama järge, kus tegelane on käinud ja millisele kontrollpunktile ta järgib sinna liikuma peab. Ja seda hakkamegi me siis järgmises videos otsast tegema. Kohtumiseni!